Ini semua ulun pian kita berataan menyadari dan merenungi sesadar-sadarnya rumah kita di akhirat tuh bagus pada nang di sini. Mewah pada di sini. Mewah. Wa jannatin arduhas samawati wal ard. Ya kan? Surga itu seluas bumi dan sejauh mata memandang. Itu rumahnya kita. Innallaha ashtara minal mu'minina. Allah telah menukari. Jadi awak kita, harta kita ditukari oleh Allah. Allah menghargai awak dan harta kita semenyaan bi anna lahumul jannah, yaitu haraganya surga dan isinya. Ya kan? Nah, rumah kita nang di sini mewah, lengkap perabotnya, itu kadada seujung kukunya rumah di akhirat. Dada, dada. Kadada. Sudah kan, artinya itu bahan renungan kita. Nah, seandainya isuk kita bulik, kita hakun. Karena di sana nyaman. Nyaman pada di sini. Nyaman pada di sini. Jauh nyaman di sana. Sembahyang kada lagi, ingata. Beribadat kada lagi. Belum lagi kenyamanan, kenikmatan nang didapat. Dan umat Nabi Muhammad kadang-kadang satu kebaikan bisa beri syafaat hingga mengampuni dosa-dosa yang banyak. Kadang-kadang gara-gara membuang pepaci di pinggir jalan aja Tuhan ampuni dosa. Gara-gara apa, meminumi anjing yang kehausan aja Tuhan ampuni dosa. Padahal dosanya menyeraput. Gara-gara pemurah aja sedikit, dia ketika berjinah tiap malam melayani laki-laki sampai tujuh orang tiap malam sampai umur 70 tahun, hampir 70 tahun. Akhirnya dia suatu hari ada beli makanan tujuh biji, dia punya teman delapan, dia berikan ampun inya, yang bagian inya nah julungnya ke mana? Ke situ. Jadi inya kada makan, kawannya nang betujuh, belapan lawan inya. Makanan berataan, inya kada. Itu aja diampuni Tuhan jinahnya. Umat Nabi Muhammad. Nah, di sana nyaman, nyaman banget. Pepuyu ada, haruan ada, sapat siam ada, begeretek aja. Nah, seandainya isuk dijanjikan kita bulik, hakun. Hakun. Dan malah kita sendiri telah merasakan mati jam ini pun hakun. Kita bukan salang ditawari. Kita bihululil ajal. Kita merasa mati itu wayah ini kah Tuhan ai? Wa fawati salahil amal, bab menghayal, nda membangun ini, membangun itu, kada terpikir lagi. Rumah gubuk nih kada terpikir lagi, handak dibaiki, ada rumah mewah bisi. Jadi kadada amal, kadada hayalan, kadada ini, kadada itu, fawat sudah semua, hilang sudah semua. Nah, cuma masalahnya kita nih, seandainya datang surat bertulis isuk meninggal, terkajut. Malah model kada hakun. Nah, ini nah masalahnya. Berarti hati kita kararamian bakawan di sini, ya kan? Nah, kecintai kenyamanan di sini, lalu saat tawaran handak pindah ke rumah asal, akhirat nih, berpikir aneh lagi, ada nang kada hakun. Nah ini, jadi alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bima ghaba anhum minal jannah dan lain sebagainya. Nah, jadi di sini nih nah, kayak apa aja rumah tuh haratnya, kayak apa aja perabot tuh haratnya, kada ada apa-apanya, kada ada seujung-ujung kukunya, saya. Paling sugih di dunia urang nih, misalnya bisi duit berapa ratus triliun sampai miliaran triliun, kada ada apa-apanya dibanding akhirat. Nah, lalu hatinya ini kan memilih akhirat, itu tadi aqraba tuh. Jadi akhirat tadi lebih dekat di hatinya daripada dunia. Ada kita nih pinanya, ini pinanya. Taparak dunia daripada akhirat. Hakun aja sekolah, kuliah, menapal, handak begawi tapal pulang, dapat jabatan tapal pulang, nah, meurus proyek betapal. Tahu aja haram, tahu ai. Cuma paham aja kalau Tuhan jar. Dapat proyek betapal. Nah. Banyak bisi duit karena proyek menyeraput, mulai proyek batu sampai proyek obat. Macam-macam hasilnya menyeraput. Nah, duit kada dihitung lagi, pokoknya ngalih menghitung. Buku tabungannya gin menyeraput mana-mana. Nah, nyaman sudah lah, kadada seujung kukunya akhirat. Orang yang yakin seperti itu, ini orang nang insyaraha lahus sadru. Ini nang tadi terbuka hati. Nah, ini nang alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Orang yang telah mencintai akhirat, maka kesalahan-kesalahannya yang bahari, yang pernah tergoda dengan dunia, Allah ampuni segala dosanya. Wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak. Akhirnya, wa rafa'na laka dzikrak. Orang yang mencintai akhirat itu mulia pangkatnya di hadrah Allah Ta'ala. Itu yang kadang-kadang bila mati bakaramat. Karena mengeluar, auranya tuh mengeluar. Sewaktu di dunia, aura akhirat tuh kada nampung. Kada nampung di dunia sini. Karena dunia ini rumah hina, rumah yang kada baharaga. Jadi auranya tuh disimpan Tuhan dulu. Pas masuk akhirat, ya nang kubur bercahaya. Ini itu akhirat udah jadi menampung auranya orang itu. Karamatnya keluar, ininya bertambah. Kenapa? Memang sudah levelnya level yang pas menampilakan auranya. Amun di dunia nih auranya kada tapi mengeluar. Kenapa? Ya karena memang dunia ini rumah hina, rumah nang kadada harganya, kadada patut. Aura akhirat itu bekawan lawan hinanya dunia. Dak, kada pantas. Jadi jar Tuhan kena aja pas di akhirat. Pas awal mati itu jinya muhanya bercahaya bagai bulan purnama, senyum, itu udah dilihat aja nyaman, malah baanum ya. Han. Itu sudah auranya keluar, aura akhiratnya keluar. Diangkat ringan kayak kapas. Si mayitnya ini tuh auranya udah keluar. Dirasakan oleh ahli dunia. Nah, kayak itu. Nah, jadi tinggal bubuhan nang becari dunia, asal jangan engken. Itu aja. Jadi becarinya jangan haram, bila dapat jangan engken, berarti itu urang hebat. Jadi becari dulu, cari nang jalannya tuh halal. Biar sehari itu berujung setriliun, ndak kada apa-apa, asal jalannya tuh halal. Karena harta ini ditanya dua, dari mana dan ke mana. Nah, itu aja sudah. Jadi dapat misalnya baras dari nang halal, himung. Ke mana? Nah, ke mananya ini? Sagan sorang, kena ada jiran nang kelaparan, bari. Ada keluarga nang kada tapi baras, julung. Duit labihan, bakar. Kada payu, kada ada nang maulah duit labihan. Payu lah duit labihan. Nah, itu aja modal megangnya dunia. Megang dunia. Jadi kaum Ansar datang, kaum Muhajirin hijrah dari Mekah menuju Madinah, yang punya toko tiga dikasih kepada orang Mekah. Handak pilih nang mana? Oh, iya kah? Sampai yang punya tanah lebihan nang kada bisi, ah, pajak rumah sini nyawa. Kadada ini, kadada itu, pokoknya mereka seperti itu, memegang dunia. Nah, jadi siapa yang memegang dunia, satu, caranya halal, dua, kada engken, tu urang Tu urang kada kena godaan dunia. Nah, mintu aja tuh. Kada kena bisa. Itu level umum. Tu umum becari dunia kaya itu. Pokoknya siapakah, wali kah, urang awam kah, urang bungul kah, urang tambuk kah, urang goblok kah, pokoknya oon lah. Semenyaan punya kewajiban dunia ini diingkuti boleh. Tapi caranya sebelum mengikuti untuk mendapatakan halal dan mengikutinya jangan engken. Nah, itu aja ciri. Jadi ada bini sudah, anak sudah, ada labihan, buat ke celengan, tengtong. Nah, ini ciri. Kenapa? Karena kita yakin akhirat, tuh bisa. Kita yakin akhirat. Yakin. Rumah kita tuh dibaiki. Caranya biar 50 rupiah, tengtong. Kada apa, kada apa, hidup aja. Kada apa. Kada apa. Kalau nya tahan lah, kada tahan kada apa. Tok, anu apa, sumbangan ke keluarga, kan nah, duit. Silakan. Apa? Membaiki rumah di akhirat. Bahkan, nah, bahkan hakun belapar asal urang satumat tah belapar kena di rumah sana handak menutui. Maksudnya handak gancang makan di sana. Selapar-lapar kita, misal bisi duit 5.000 kita julung sama teman kita, hari itu kada makan, paling sehari kita ada ja carian, gawian ada, dapat ai kena duit pulang. Kada apa-apa. Inya pang kesian kada ada carian, kada ada usaha, nah coba. Kenapa? Kena di sana, di sana, kena di sana. Nah, ini urang nang sudah insyaraha lahu sadru. Hatinya udah tarang, tamakan hintalu panarang hati. Nah, ada urang nang balum lagi masih kena guna-guna dunia nih. Jadi becari pagi, sore, sampai ke malam. Ya Allah, haga dunia putar sana, putar sini. Cara pokoknya bahalang, babujur, asal api benyala. Haram kah, subhat kah, halal, kukut berait. Sudah, salah, sudah. Mbah tu pulang, raja engken. Raja engken. Engken berajut. Ada ai menyumbang, tapi kullu sifatin maujudatin. Ada untingan. Hakun membari itu ada untingan. Bukan karena hati yang bersih gitu. Nah, jadi inya ni berarti dibunguli dunia nih. Iya nang lalu haur sibuk. Nah. Tu levelnya tu umum. Nah, tanaik sedikit kira-kira artinya belatih. Jangan lagi membicarakan banyak sedikitnya. Kada apa-apa jua banyak kah dunia ni sedikit, kita sugih di akhirat kita sugih. Jadi di sini ni dibanyaki kada apa-apa jua, didikiti kada apa-apa jua. Jadi kada apa-apa. Jadi jar Tuhan kayang amun kudikiti yang. Nah, itu bahasa labiu nih. Kada apa-apa ja ya. Kada apa ja. Di sana udah banyak. Jadi dibari sedikit di sini kada apa. Nah itu munnya kawa petinggi lagi makom. Ada tadi tu level wajib umum nang siapa aja harus becari dari nang halal dan jangan engken. Ya mudah-mudahan ai ulun jua terpelihara jua daripada nang haram-haram, daripada nang subhat-subhat pian kaitu jua. Kita ni kada tahu pang jaka duit tu bisa bapandir. Ya Allah, nda haram, nda haram, nda haram, nda haram. Kaya tiong. Tiong tu kalo bila nang apa nang dilajari ngitu pang nang dipandirakannya. Urangnya kadada, inya. Urangnya kadada, inya. Ya nang minta sumbangan bulik. Inya nang bapandir. Urangnya kadada, urangnya kadada. Ya, nah. Ini kan kaya ini nah lah hujan kada, alhamdulillah. Nyaman lagi kena di akhirat. Nyaman lagi. Kada gagampangan. Handak apal, apalnya nyaman. Handak durian, duriannya nyaman. Nang kada suah makan durian tuh, di sana kadada bapikir lagi. Tinggi darah sako kena ni jar kada, kada. Oka seraba nyaman sudah di sana. Nah, caranya hanya sederhana, sederhana. Silahkan kita hidup di dunia ini dan memang harus melalui, kada kawa kada, imbah bayi, imbah dalam parut uma tadi. Ya Allah, hilang sudah alam parut uma, masuk ke alam parut bumi. Ya Allah, masuk ke parut bumi. Ya parut bumi lagi nih, ditaguk oleh bumi lagi seorang nih. Nah, imbah itu kena macam-macam di parut bumi ini, ini itu, ini itu, biar ha. Kita pegangan sebuting aja, unda di sini lewat. Rumah unda di sana, di mana? Di akhirat. Nah, kena pas masanya berlalu, lahir ke parut akhirat pulang. Bukah ke akhirat pulang. Melihat orang rumah mewah, alhamdulillah. Kita kada perlu sedih. Kenapa kita nih di sini lain kita, bab kita lain di sini. Kadada gunanya besesaing hidup di sini nih, encaan ja. Wah, rumah kita mewah, rumah orang gubuk derita, sombong kita. Salah. Salah nih, encaan ja di sini, nang iyanya di sana kena. Busiah nang kita sombong ini kena di akhiratnya bisi istana. Kita bisi neraka jadinya. Jadinya menang inya. Jadi kada kawa sombong di sini, encaan. Mobil 100 buah, encaan. Encaan ja, kenapa? Kadada nyaman di sana. Oh, di sana mobilnya mewah-mewah. Buatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada gagampangan. Handak ke ini, tek, sampai, tek, sampai. Takana dapat izin. Hah? Tuh, ke surga sana, tuh, ke surga sana. Oh, nyaman di sana, nyaman. Lebih nyaman dari di sini. Nah, mintu. Nyaman. Nah, jadi oleh karena itu ulun dan anggota petugas berusaha menanamkan di dalam hati berbuat kebaikan. Setidak-tidaknya mengharap nyaman di akhirat. Mun di dunia ni enggak kaya ini pang. Ada nang misi rumah sian halus, ada nang menyewa, lampu dahanu pajah, dahanu nyala. Ini bila siang pajah. Bila malam hanya menyala. Kada apa-apa ai, santai aja. Umpat lewat aja, umpat lewat. Lain rumah sorang jua, rumah sorang nang bujur di mana? Akhirat. Nah, supaya beisi rumah di sana, ya berbuat baik ai. Dan alhamdulillah kesempatan ada. Kesempatan ada nih. Kan? Kesempatan ada. Dan nang dilayani adalah bubuhan penuntut ilmu. Artinya nih wilayah gawian paling afdal. Wilayah gawian paling afdal. Ulun nuntut ilmu, pian nuntut ilmu. Ini wilayah gawian paling afdal. Bujuran. Kena upahnya, masya Allah. Nyaman, bisa mintu aja. Nyamannya kaya apa jar? Lebih nyaman dari di sini. Nah, termasuk sampai hadis Nabi nang kada mengganggu dapat sawabnya. Menolong kada, hadir kada, mendangar kada, membantu kada, duitnya kada umpat, tenaganya kada umpat, pintangan kada mengganggu, kada mengganggu tu pang. Nyamannya orang menuntut ilmu nih kadada diganggu olehnya, dapat sawabnya. Iya. Urang nih bekubur lewat penuntut ilmu 40 hari kada diajab. Nah, tu nang dikubur di muka masigit tu. Nang di situ, di situ lewatan buhan ikam 40 hari. Seminggu 7 hari. Jadi nganggur nih. Ya lah. Kita secara logika aja nah lah menyatakan, apabila mati seseorang sebelum urang bulikan, ya kan, maka kada akan datang Mungkar. Almarhum Sekumpul tu urang kada pagat ziarah sampai wahini. Jadi Mungkar Nakir kada kawa nakuni. Babilanya handak manakuni urang nang kada pagat ziarah. Babila yu nya datang Mungkar Nakir. Jadi jar Mungkar Nakir, babila yu, Kir, kita ni ke situ. Kasing pagatan urang. Belum nang menuntut ilmu. Artinya sawabnya urang menuntut ilmu ni awaknya kawa memberi syafaat 40 hari dulu. Ini penuntut ilmu nih, artinya nang menuntut ilmu akhirat nih. Nah, supaya cinta akhirat kan itu kalau urang menuntut ilmu akhirat supaya cinta akhirat itu nang lulus dapat ijazah. Ijazahnya apa? Hubbul akhirah. Itu ijazahnya urang menuntut ilmu. Jadi tuan guru cinta akhirat. Ya kalo? Urang baelang, ada pina miskin apa, njulungi duit, kada nang mahadang tu. Mudahan inya bari duit, kada. Mun tabarungan ada, mun kadada, kada ai, banyu kada disurung, wadai kada disurung. Sagan, pokok hubbul akhirat, wah, sagan sorang nyaman nih, kayapa? Nang supaya inya tampulu nih ada urang, sorang ada duit misalnya 500 ribu, perlu 300, sisa 200, julung 100. Mahimung banar inya manarima 100. Makasih guru lah, isuk datang pulang teh inya. Nah, kada apa-apa, rezekinya ada, tulisannya ada, mun dasar kadada, kita tahu mari. Masya Allah kana, wa ma lam yasya lam yakun. Kada kawa diindahakan. Kadada nang maginnya ai. Urang nang diharap-harap, sorang nang bapikir manulungi mambari. Kenapa? Nyaman di sana. Hancur awak, rusak awak, kenapa? Itu urang nang talabatil ilmi, mencintai ilmu akhirat, ialah ijazahnya hubbul akhirah. Hubbul akhirah. Nah, itu syafaatnya tuh lewat penuntut 40 hari. Ya Allah. Nikam lewat mingguan. Jadi kada sampai 40, ranai dulu tukang ajab. Han barakat kada. Syafaat ngarannya. Belum lagi kita habis pengajian mahadiahi. 1000 ja urangnya kubaca tujuh kali tahlil 7000. Hadiah umum baginya oleh nang tukang bagi. Sini 7000, ni 7000, ni 7000 sama. Nah, kiriman jamaah ya, jamaah mana? Nah, ya nangnya mudahan panjang umur jinya. Kenapa bilanya lakas mati, pagat? Anu kiriman. Kan? Jadi pikiran ini kada ada lain, berbuat baik. Kenapa ada hubbul akhirah? Ya, alhamdulillah, sedikit-sedikit mulai tertanam, berarti kan bayangannya level benaik. Parkir betulis gonol gratis, habis ai. Ada ja pang nang mambari. Pulang tuh. Nah aja. Kena ada nang matari wadai, kena ada nang matari banyu, macam-macam ai. Tapi alhamdulillah jiwa mereka, ya, pokoknya dibari kah kada kah, diminumi kah kada kah, melayani ja lawan bubuhan pian. Ah, berarti kan dapat ijazah. Paling kada ada bayangan. Hubbul, kaya pian-pian ni teh. Kada makanan datang, maundang kada ulun. Datang, nang ngaran karena Allah tadi. Jakanya bemakanan di sini lah tiap malam Sabtu, banyak kaya urang datang. Bemakanan. Apalagi ulun janjikan, siapa datang ke sini julun tulak haji tiap tahun. Wah, tangan. Mau datang. Ini kada ada pian jauh-jauh, mulai sini, mulai situ, kesian. Ada nang ban dua, ban tiga, ban ampat. Lengkap kendaraan nang datang. Ban tiga nang batisnya kesian kada tapi kawa tuh ban tiga ngarannya. Datang. Jalan kesian lawan tongkat-tongkat. Ayo, nang ban dua, nang kada beban. Bajalan wara nih, tumat pelingau. Kalau pina ada kawan nih maambili. Kadada pikiran selain ilmu. Kenapa gerang? Handak mencari rasa. Napa rasa di hati? Hubbul. Ini dipikir di kubur di baapa nih? Di kubur nih sagan baapa? Apa nang digawi? Apa nang dirasaakan? Allahu Akbar. Nih, ini kitabnya tadi nah. Jadi pikirannya kada lain, handak nulungi ja, handak membantu ja. Kadada pikiran lain selain handak menulungi lawan membantu. Urang pang terserah sudah. Sudah kita di akhirat sudah, sudah. Sudah diulahakan Tuhan rumah, perabotnya luar biasa, kastoknya akhirat tu ja lebih berharga dari dunia dan isinya. Sudah, sudah. Jadi mun kada dijulungi urang apa-apa sih, kada apa ai. Ada nang modelnya imbahnya membacakan doa tu lambat buliknya. Urang bulikan. Jadi jar tuan rumah, guru jar, anu, kada uyuh kah pian? Urang bulikan dah nih. Kada, jar sidin, aku lawas kada tadapat ikam. Wah, pandir lah. Padahal nih amplop balum. Amplop balum. Han, utak nih amplop aja. Saapa deh isi amplop? Sakandal-kandal amplop paling 10 juta. Sagan nangapa di dunia ini 10 juta? Mandii urang mati nih. No, kubui, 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 begerak mayat. Kawan bukahan, inya ja nang kada. Takuni kenapa kada bukah? Amplopnya balum. Amplop balum kada bukah. Dasar utak amplop. Mayat duduk lah ya kada bukahnya. Jan kawan lakasi bukah, amplop balumnya. Ya, menyembahyangkan urang mati ada berkahnya, ya lah, syafaatnya. Kita kada tahu pang memang dosa ini pasti ada, ulun, pian, itu masing-masing kita merasa kita pembanyak dosa. Itu masing-masing kan sudah, cuma syafaat. Kita kada tahu. Kadang-kadang kecil kebaikan sedikit aja menyebabkan Tuhan mengampuni. Kada tahu kita. Kada tahu tadi pang. Jadi pang lalu nang lalu bila menyembahyangkan urang mati nang beiman, kadada ciri kafirnya, kadada nang musyriknya urang itu, mbak, menuhanakan Tuhan seikung aja, ya lah. Kada sembahyang aja, anu baik aja tah. Imannya baik, imannya baik aja. Ya nang umat Nabi Muhammad lo saksikan mayit ini khair, khair ja berataan. Syafaat tu lawan mayit. Hah? Syafaat. Kada gagampangan. Saksikan mayat ini khair, cair ja nang di hujung. Amplop gono. Han, kita nih. Ya cuma kita nang ini, ini pang. Ih lah. Bujur pang merasa. Hakun aja bungul akhirat, dunia aja. Salah lah, kada salah jaku tadi. Agama menyuruh kejar dunia, tapi ada cara nang halal, mbah dapat bari nang labihan jua. Nah, tapi level tadi tuh sedikit banyak kada masalah. Atau kadang-kadang hakun aja seorang kada makan, biar urang nang makan. Oh, itu tertinggi lagi anunya, makomnya. Ini nang wajibnya aja dulu nang apa nah? Dari nang halal dan jangan engkeng. Itu aja dulu. Tutu berataan wajib diisi nang kaitu. Nah, ada nang bakorban lagi, hakun lapar, biar kaya apa kah, asal urang kanyang. Allah. Ini tinggi lagi. Isukan sugih, kamarian habis dah duit dibagiakannya. Bilanya ada duit di rumahnya atau hartanya kan mau guring. Cagar kayapa jawaban unda kena di akhirat inya mun Tuhan batakun, nang itu tu sagan nangapa? Nang disimpani nitu nah sagan nangapa? Mati unda inya takuni Tuhan, nang disimpan itu sagan nangapa? Sagan kebaikan. Tapakai gerang nyawa jar Tuhan. Ada ja nang ini, nang ini, kenapa disisimpani? Han, busia unda salah menjawab janya. Unda bariakan gin janya, han. Inya ranai di rumah tu hanyar kawa guring. Jadi bila mati janya, apa nang ditakuni lagi? Nang ditakuni napa? Kada bisi napa-napa. Han, urang bahari tu tinggi lagi levelnya. Kita sebuting jangan engken ya. Jangan engken. Pokoknya urang engken masuk neraka. Karena pintu surga tu kadada nang tabukanya. Kodenya tu kada diberitahu Tuhan. Kunci berataan. Dan si surga berucap, "Ana haram ala kulli bakhil." Unda kada rela dimasuki urang nang bakhil. Dah, dah hakun. Engken banar, uma jar urang bahari banyu ja kada titik. Duit nang dipingkuti, nyata ai. Banyu kada titik. Nah, itu tadi, nah, jadi kita ini kan nuntut ilmu, mahadir di majelis. Jadi cirinya tuh berbuat kebaikan. Itu tadi, himmatun illal musara'ah ilal khairat. Kita tuh mencari kebaikan, bukan minta diupah atau apa kan. Sistem sudah ada, dewan guru mengajar. Ya, sistem sudah ada gajinya. Sudah, ya Allah, harus dipikirakan. Pokoknya bila tanggal 1 urang menjulang, umpama talambat jua, ranai, kita sudah bisi, bisi sudah. Gonol pada duit. Terus jangan memutus, artinya mengajar di pesantren, di pondok, di sekolah. Terus saja. Terlambat tanggal 3, tanggal 4 biar ha. Apa juga, gaji kita tuh sudah, sudah, sudah. Ini setumat meliati almanak. Setumat meliati sampai sohibul almanak ngaran. Ya. Urang sohibul haul nih sohibul almanak. Apalagi nang anuman-anuman kaya ini, nah, mudahan ya Allah. Kadada mikir, pokoknya bila handak berbuat kebaikan sudah terbayang upahnya ada. Sudah, ini kita bab urang awam, akhirat jadi upah. Urang wali harat lagi. Inya kada mandang akhirat, Allah Ta'ala aja. Itu urang wali, biar kita ni urang kada wali, kita ni imalah wale. Nah, wala kada, wali kada, ya wale. Kita ni, kita lain urang hebat, cuma paling kada selamat. Itu tujuan, kada handak tergoda oleh dun. Cirinya nang apa? Ya cirinya berbuat kebaikan terus. Kadada maharap napa-napa. Dak, kada maharap. Ya Tuhan, rumah nyawa halus di dunia kaya apa? Apa Tuhan ai? Nyawa kada kawa kaya urang, baju anu ini kada kawanya, memang unda nang maaturnya. Kada apa-apa Tuhan ai. Yang penting ulun nyaman di mana? Di akhirat. Nah. Allah, itu anunya hebatnya tah. Kan urang bahari itu sampai ibu yang melahirkan, tapi hubbul akhirah pang lah, Harithah bin Suraqah umpat perang mati. Datang nang uma ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, anak ulun di mana?" "Surga," jar Nabi. "Anaknya, anak pian tu di surga." "Uma," jar nang uma, "bakhin, bakhin laki ya waladi. Untung unda nang melahirakan, nyawa masuk ke dalam surga. Jadi uyuh unda tu kada sia-sia." Han. Pikiran nang uma ni selamat di akhirat. Nah, ada kita ni pinanya utak ni handap, Bib ai. Handapnya kaya ini lah. Asal nyaman di sini, kan handap bapikir urang liwati lagi sampai akhirat, nah, liwati. Kan mun ikas sini ja handap ngarannya, bujur jua pang lah. Buhan kita ni ngaran tagoda tadi, tagoda. Mun sudah beisi duit tu lah sehari tu 5 miliar, oh, nyaman tu lah. Motor tu imbahnya dicengangi langsung ditukari ja. Ada bubuhan kita ni imbah mencengangi istikharah dulu. Amun jua kawa nukar ja lah, duitnya dada. Ada bubuhan nang itu tu ja, itu langsung nukar. Ini langsung nukar. Nyaman kan? No, berasa berhasil inya tu dengan duitnya nang seitu. Salah lah? Kada. Cuma mun ikas situ ja utaknya, kasiannya pang. Lawan pulang mungkin, jujur, orang seperti itu kada pernah puas hidup. Buktinya, tuha umur 150, masih ja ketepek-ketepek mencari dunia. Berarti kada puas lagi. Urang nang puas tu, mun sudah nang sabulan tu 5 M, bekipas ai lagi nah. Ini kada, masih ja lagi, haga tarus, tambahi tarus. Berarti kada puas. Nang puas tu kan sudah tuntung, tu puas ngarannya. Nah, jadi itu kembalikan Islam seperti itu. Islam tidak melarang mewah, tapi Islam menyuruh hati-hati dengan kemewahan. Takutnya kada kawa lagi bulik ke akhirat. Mun melarang kada, cuma kalu kada hakun bulik gara-gara rami lawan kemewahan nang di higa awak nih. Motor ada, kendaraan ada, ini ada. Lalu datang Munkar Nakir, isuk nyawa unda ambili. Datang malakal maut nih. Jadi jar kita, "Oh, malakal maut, kawalah lah 10 tahun lagi." Anu, kada kawa, ya, malakal maut. Nah, kawakah nda tapal nyawa nah? Han, gaya dunia dibawanya. Oh, nya bila beurusan betapal. Malakal maut dicubanya nah ditapalnya. Jadi jar malakal maut, jaka unda jadi Tuhan wayahini unda cabut dah si bungul ngini. Sayang unda ni menurut aturan Tuhan isuk nyawa mati. Hadangi nyawa, isuk dah hampas roh nyawa. Nah, anehnya aturannya kita nih. Jadi untungnya orang-orang nang bedahulu tu sudahlah merasakannya. Jadi kita mahayal, kadanya mahayal jua pang. Iman nih iman. Yu'minuna bil akhirah, yu'minuna bil ghaib. Lalu amalan nang bagus napa? Istighfar ai. Salawat lawan urang pang, tulungi, itu aja sudah. Nah, mana kawa menulungi, baiki ja. Ini berbuat baik aja habis ai. Han, jadi lingkaran kita ni hadir di majlis, beribadat, menulungi urang nang menuntut. Nah. Ya tunggal gamatan lah, tunggal dikitan. Ya Allah. Ini nah lampu nang benyala nang ini nah, mun hitung dunia berapa bayarannya? Mun hitung dunia. Tapi nang semenyaan benyala bayarannya banyak. Itu sagan di sana, sagan di sana upahnya. Huh, gonol banget. Nah, jadi ini ada pinanya tadi ulun jadi imam tadi selajur mentes mek, selajur melihat di situ ada basah miris kada, kaya apa keadaan. Nah, jadi supaya dilayani, dibaiki ya, ya Allah. Jadi ada nang miris-miris sedikit maklum lah, itu pang PR. Supaya pian ni duduk manis. Amun panas ni kada panas banar jua pang perasa ulun. Sedang aja, sedang aja. Terlalu nyaman kena guring. Ya lah. Ngantuk. Iya, kada panas banar jua pinanya, santai aja jua jamaah ni kan, santai aja tah. Sejam jua waktu kada banyak banar jua. Isya jam 8 parak han, mulai jam berapa tadi? 8.15 sampai 20 nah, tumat lagi nah sejam. Han. Nyata belawas sedikit artinya tah. Semalam setengah 8 isya, han, kawa jam 8 mulai, jam 9 sentuh. Tadi jam 8 hanyar isya parak lah. Ya, kita iringi waktu ja, kada kawa badadas. Setengah 8 bisa bedahulu. Jadi ada nang betakun, kenapa jar? Mautangi bedahulu nih, bayar bedahulu. Nya mau pang itu ada aturan mainnya. Sian ada nang datang nang ini lah, ada nang garing, kasian apa datang. Inya handak nyaman di akhirat. Maka Tuhan maupah tu gancang. Mun dunia misalnya kita menabuk tanah, siapa dapat 500 ribu habis, ada akhirat upahnya kekal, gancang lah. Ikas situ aja sudah belain. Lain. Ya Allah, 5 juta jua nih menabuk tanah, tapi habis duitnya. Nang 500 ribu akhirat, tapi kada sing habisan. Aku nang 500 ribu nih, sing habisan. Apalagi akhirat nih, ya Allah, rasanya nyaman akhirat, nuntut ilmu, beribadat, nulungi urang. Ikam mun membiasakan tuh nulungi urang, ada kebahagiaan tersendiri melihat urang kadang menangis, gembira, bukan menangis sedih, haru, kehimungan, sorang rasa nyaman hati, tenang hati. Lawan maling tapi takutan, duitnya dada jua. Kita nih hidup di sini nih empat lewat aja. Jadi beri ai kesan nang bagus, ya Allah. Baik-baik. Apa? Kawan sudah bedahulu jua, abah bedahulu, mama bedahulu, tanda, ya Allah, bahwasanya mereka itu memang sudah di akhirat dan akhirat itu ada. Jadi siapa engken, siapa pengoler berbuat kebaikan lawan makhluk, berarti belum beriman lawan akhirat. Belum. Apalagi handak nyaman di sini ja, maginnya belum baiman lawan akhirat. Belum baiman. Belum lagi. Kada mau lalu kurang lebih, ya Allah. Bejualan dikurangi ukuran, kurang lebih aja kada mau. Inya handak sugih di sini. Kadada bapikir handak berbuat baik, urang bahari nah sut belabih anu apa ukuran baras gin kuncang dulu hanyar set pakai kayu tu gin basisa sedikit lah. Nya handak akhirat pang lah. Nya ni handak akhirat. Ada nang kita wahini ni dibunguli dunia, handak dunia. Bekuncang kada dahanu, takaran tu belubak ke pulang di situ nah benaik. Jadi kada sampai selitar lagi, anu ni tikin pulang put habis lalu. Kada ada sisa. Nah. Jadi kasihan. Belum lagi batimbang culas manimbang. Yang penting sugih pikirannya. Memang sugih. Tapi utaknya tuh handap di sini aja kan. Mbah mati pang kada pikir lah. Maka mati pasti. Nini nang buhan kada hakun mati ya nini. Lalu urang kada hakun mati, tapi tetap mati, bakarasan. Bakarasan. Sakit hati. Ada urang nang hakun mati itu inya. Kan contohnya ya julun tadi, urang nang setuju disetubuhi lawan urang nang diperkosa lain. Lain. Nyaman nang setuju. Mun diperkosa tuh ya. Tolong, tolong. Ada yang nyamannya. Tolong, tolong. Ya nah, talang, talang, talang. Nah, nyamanan sakalinya. Talang, talang, talang. Tolong jangan dicabut jauh-jauh. Mudahan-mudahanlah doakan ulun. Karena kita pun coba untuk merasakan akhirat itu ada. Kita handak, kita kan bujur jua behimat kita Allah bacari dunia. Sagan ini, sagan itu, nyaman lah. Rumah asalnya atap seng panas, kita andaki pelapon tadingin sedikit. Bepikir kalau kita, ya kalo? Tilam asalnya, ya Allah, bila bangun betato belakang. Karas. Betikas belakang tato tadi pang. Ada tato tikar. Macam-macam tato di sini nah. Bulat asbak dirabahi. Tilam mana nyaman. Ya Allah, bepikir cari duit nukar tilam nang tenyaman. Nah, kita bepikir kalo. Nah, itu kehidupan kita di sini aja kita bepikir nyaman, ada kehidupan lagi nang harus kita usahai, yaitu kehidupan akhirat. Itu malah lebih bujur, lebih nyaman dari nang di sini. Harus behimat lagi, caranya dimapa? Ya berbuat kebaikan lah. Iya kalo, nulungi orang, kada mengharap apa-apa. Ya orang memberi terima, kada-kada ai. Kita sudah di sana diupah, sudah-sudah. Itu gin kita jujur mengakui, ini baru level yang rendah. Wali tidak ada dunia, tidak ada akhirat, yang ada hanya Allah. Ya udahlah, selamat barang dulu. Itu ja level sudah teputang pantil kita memasuki. Nang handak akhirat ini ja kita banyak terjebak dunia. Ya Allah. Jauh lalu nang duit sini nah 200. Adakah jar duit 200, anu, sorang perlu banar, anak garing, aturannya julung nih. Dan wah, itu seni dah. Oko 50.000. Nih 100 gin jar. Kita nih. Padahal nang kita julung berataan itu cagar nyaman ngana di sana. Kita masih mikirkan nyaman di sini. Mbah menyimpan tadi masih nyaman di sini kalo. Hakun beroko di sini daripada beroko di akhirat. Kan aturannya hakun nyaman di sana pada di sini, ya kalo. Biarlah hari ini kada beroko, tapi kalau di sana hapuk nah 15 buting susun nah. Tapi utak kita nih dasar dunia nih masuk menggoda hakun. Kayapa sorang beroko jar di sini. Han, tepikir nyaman kalau masih di sini, masih ada nyaman tepikir di sini. Baras nukar 5 liter, ada dingsanak kada bebaras, betiga, julung pang berataan biar ai sorang lapar. Kada apa-apa, kada apa-apa karena handak nyaman di akhirat, full handak nyaman. Tapi ngaran utak dunia nih lah. Han, unda gin 5 liter nih jar kada cukup jar. Han mikirakan nyaman sorang kalo. Padahal dingsanak perlu jaka bagi tiga, bagi ampat kaya kalo. Inya bebaras, inya bebaras, sorang bebaras, itu paling kada sudah untung gonol sudah ada hubul akhirat. Ya kalo. Ini kada, kenyamanan di sini ja dipikirakan. Kada mikirakan kenyamanan di sana. Padahal kita julung lawan dingsanak nih, itu kenyamanan kita di akhirat. Apalagi sampai aja dah ambil nyawa berataan, udah rela. Kenapa jadi rela? Kenapa hakun? Memang susah dilakukan. Tapi orang hubul akhirah nggak ada yang susah bagi diri. Menurut orang itu beban, bagi inya kebahagiaan. Kenapa? Inya terbayang nyaman sudah di akhirat. Hari ini memang kada bebaras, hari ini memang kada berokok, tapi inya demi kebahagiaan orang. Itu kebahagiaan orang itu kenyamanan inya kena di akhirat. Inya hakun nyaman di sana daripada nyaman di sini. Nah, kita ini kada kaya itu balum. Kita ni bepikir, unda ni mun kada bebaras, lapar. Kada beiwak, Kada nyaman. Kada baminyak maginnya. Jadi, anu, adakah jar nang kawan nih baras sedikit selitar barang, kelainnya jar. Handak julung tuh lah. Julung, sorang bisi 10 liter, julung selitar. Ada jua ciri hubbul ini, kadada utak selain unda harus nyaman di dunia. Unda kada rela unda lapar di dunia. Nah, utak tuh hubbud dunia. Nyaman di dunia sini ja nang dipikirakan. Urang ada jua lah, nih nang dijulung selitar nih nah sagan di sana. Jadi jar nang mau dibarinya kena pian jar, bilanya ulun sugih ulun kada usah ja kita. Nang kita julung selitar nih baupah sudah. Baupah. Catatannya kada hilang, notanya jelas. Ada nilai akhirat. Cakap apa aja kita. Nyawa bilanya kada usah. Oh, nahap kita ya. Boh jar kada harapan itu pandirnya dasar maunting ja. Kada, dasar bujur. Jadinya kada usah inya. Kada usah nyawa aja. Nih. Balah 10 liter bisi. No. Ambilnya situ 7 liter, unda 3 liter aja. Unda kawa aja makan jua, kada apa-apa. Unda betigaan aja jua, kada apa-apa, 3 liter, nyawa tujuh situ, anak nyawa banyak. Ambil. Kenapa? Inya katuju handak menabung di akhir. Ada nang kita dunia ni kada. Cari ke lain jar. Unda gin tumbang tumbalik bungul ai ya. Inya kada nyaman, sakit tu kada nyaman, dan relanya. Inya handak nyaman haja di dun. Ya Allah. Kita memang bejaket, misalnya kawan kehujanan, julung jaket lawan kawan. Memang kita hujan, tapi hujan di awak kita bakal ada nilai pahala di negeri akhirat. Memang, tapi kebijakan anggap paling kada kena. Sorang kada hujan, kawan kada hujan. Nah, kaya itu barang. Jadi ada sifat baikannya lawan kawan. Tu paling kada sorang makan, urang makan. Urang makan, sorang makan. Paling kada itu, paling kada. Berarti ada hubbul akhirah. Nah, itu lulus menuntut ngarannya. Amun menuntut siang, malam, pagi, sore, guru kemana dihagai, hasilnya handak nyaman soranganan haja, balum dapat ijazah lagi. Itu aja tah. Nah, mudahan ulun paham, pian paham, kita sama-sama merenung, sama-sama merenung bahwa kita sebenarnya handak banar beisian hati hubbul akhirah.